Along Hamren Press Club ningkan 16 labangso amahang ketheklong. Itum kopai keme chetong ponlo pen abarim nailo, ma senior nailo, itum ihi asangho kehai lapen District Press Club amaiphu pen danglok dak kaprek kaprek political asong lapen Karbi Lo Charli Asong akethe keding atum pini dak chetong long rappetlo lapen kachetong long rappet abangke choro nangji dak Hamren Press Club atum nanglitum duk ve 12 pen charsi phun si pini labangso amahang ketheklong itum mesen pen chun ponlonglo lapen kevangjilang tame alanglitum ansose keklem me damji aphan neli arnam hirjume hangpilo lapen kesung 12 an tame arnam tame alanglitum aphan cherap chetudun pen ansose rat akesung hongjai along an van-i thekpo pu abangsi neli ningthelo lapen kadokave dak Hamren arat district arongsopi along kedo akethek muchot atum le punoi, ma sar muchot atum le punoi, intellectual le punoi, kadokave tame ilitum abangphutin a press media, journalist atum aphanta ilitum cherap chetudun pen ilitum arongsopi aphan aphrang an kepon along bang bang arongsopi ason kapaman ponji along abang cherap chetudun nangpo abangsi neli dak choningri pon ingtung. Lapen ilitum dak abangke ahoklo, kedamtang an ke bang ave seta pini chethek thulong abang ning aronglo ilitum Karbi atum tame bang bang ason ilitum paphrang dun thekpo, thedan abang ilitum journalist an ta dolo lapen kevangjilang tourism anat abang ta ilitum nanglang athe kejui kelang along abang tame ilitum dak havar aphan kangthur pon-i hala ta isilo, lasi kaprek alam ningjelo dak amaiphu pen danglok lapen chetong rap sar an aphanta choro ponlo je dak labangso asai mesen pen ilitum pachun long rappetpo. Lalo pini ning karongpik, West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong anat ke headquarter ke dak Hamren lo. Apor isi ke Hamren along reporter ke long thai ave. Seta pini arni abangke dak ham reporter dopiklo. Lapen labangso dak Hamren Press Club pining an ke ningkan 16 pleng nanglo. Kechengcheng ahut ke inut banghini atumsi labangso Press Club tame pangtanglo, pini ke dopiklo. Lasi ladak abangke isi kenangsot, lasonlo je dak rat atum social organization punon, student organization punon, mate political party kadokave atum sitame alanglitum aphan kacherap chetudun abangke kenangsot. Lapen ke ningthe non ke kethe keri adin tanglo pusi kadokave organization punon lapen ke political party atum pusitame cherap chetu abangke doverpo lapen ke kadokave sitame keklem kedam abangke rat apharman si keklem pinak pusi atum abangke cherap chetudunpo. Athe penang arni theklonglong la reporter atum aphan kopine ason bak pulotangte kachinek kaholo mate kapisung pangthek loklok labangso akesung ke dakdet pu kali. Lake All India, All Assam mata laso kedodo. Laso mong ke Hamren ta dolo he. Lasi kedamtang an sitame lapuson angthek ke avelang porhi sitame laso angthek kavedetji aphansi kaike mata neli kadokave aphan sitame rat aphan pachini ponlo lapen ke Press Club atum lapu-an sose akeduk chingtang pon unji aphansi neli arnam along hirjume hangpi ponlo.